RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho John de Britto i tangthu hong hawmsawn ning. Eite in natna satnate pan damna i ngah nadingin zatui zaha ne-in i kibawl banah thungetna tawh na khempeuh a bawl thei Pasian i bel hi. Tuni pen a neu lai-in a dam lo pasalno khat adingin a nu le a pate in Misiangtho Francis Xavier kiangah huhna ngenin ama panpihna hangin damna a ngah kik, a dam kik khit ciang Saint Francis Xavier te lawmta i photsa Jesuit kipawlna ah lutin Misiangtho a suak John de Britto pawi ahi hi. Britto pen Portugal gam Lisbon a om mihau innkuan sung pan 1647 kumin suak hi. Amah a neu lai-in nakpi takin dam lo ahih manin a nu le pate in Portugal gam mite zahtak le it mahmah ahi Misiangtho Francis Xavier tungtawnin thu a ngetna uh pan damna ngah kik hi. Britto mahmah in zong mission nasep a sem nuam mahmah khat ahi hi. A diakdiakin Misiangtho Francis le a lawmte photsa ahi Jesuit kipawlna ah lutin Misiangtho Francis Xavier bangin Europa gam pan Asia gam dongah mission pai ding thalawp mahmah hi. Tua ahih manin Britto in ama ngimna bangin Jesuit sangah lutin siampi a suah khit ciangin a nu le pa, sanggam u le naute phal loh kawmkal pan a lawm Jesuit siampi 27te tawh India gamah 1662 kum December 17 ni-in kuankhia uh hi. Ze-et haksatna tuamtuam kawmkal pan amau i cihtakna le hanciamnate tawh gualzawhna tampi ngah uh hi. 1682 kumin India gam missionary-te makaipi dingin Britto in teelna ngah hi. Tua hun laitakin gam sung buaina hangin mi tampite dungtuak mahmah uh hi. Tua banah an nek tui dawn haksatna, tuikhanna le guta tamnate sungah Britto in sun le zan khawl loin hanciam takin mi khempeuh huh hi. Mission nasep it mahmah ahih manin India gama om gam mite silh bang puante bek silh hi. Ahi zongin amah a haza mi tampi na om a, tuate in amah a tuamtuam tawh lauthawngin, manin, satgawpin, a sih dektak dongin bawlsia-in khah kik uh hi. Britto in 1683 kumin Europa gamah ciah kikin ama mission nasepna ah a muhna, a tuaknate hawmkhia hi. 1890 kumin ama Jesuit siampi 25te tawh India gamah pai kik uh a, tua a paina lampi ah huihpi nasiatak tuak kha uh hi. Tua huihpi hangin a lawmte pawlkhat lamkal ah si uh hi. Britto India gamah a tun kik khit ciangin India limlak siam Marwar Prince le mi tampite Khristian upna sungah lut uh hi. Ahi zongin Britto i nasepnate a haza a deih lo mi tam semsem a, tuate in Britto pen India gam pan a hawlkhiat theih loh uh ciangin manin simmawh bawlsia uh a, 1693 kumin thatlum uh hi. Misiangtho John de Britto i sisan luankhiatna leitang tungah biakinnpi khat kilam a, ama tungtawnin thungen mi a ni ni-in tam semsem khang semsem hi. Misiangtho John de Britto aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.